Национ культурӕйы райрӕзты нысанӕн цӕгатирыстойнаг сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» уадзы литературон конкурс. Мадзал уадзыны сӕйраг нысан у ирон ӕвзаг популяризаци кӕнын, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр хорз зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕппӕт ацы хӕстӕ хынцгӕйӕ журнал «Ногдзау» зонадон конкурстӕ ӕмӕ конференцитӕ уадзы аз цалдӕр хатт. Литературон конкурс райдыдта дыууын фӕндзӕм октябры ӕмӕ цӕудзӕн дыууын ӕстӕм ноябрмӕ. В этом году мы проводим конкурс второй раз. К сожалению, в прошлом году из-за пандемии нам пришлось отменить конкурс, но мы решили в этом году обязательно провести. Организаторами конкурса являются Комитет по делам печати и массовых коммуникаций Республики Северная Осетия Алания и детский журнал «Ногдзау». Конкурсы хайадисджытӕн аргъ кӕны сӕрмагонд жюри. Уый уагъд цӕудзӕн дистанцион хуызы, ома электронон адресмӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, таурӕгътӕ, хъӕлдзӕг ныхӕстӕ ӕмӕ эссетӕ ӕрбарвитой, ӕппӕт уыдӕттӕм гӕсгӕ. К участию в конкурсе приглашаются дети и подростки в возрасте от 6 до 17 лет, проявляющие склонность к литературе, владеющие осетинским языком. Конкурсы хайадисджытӕн фадат ис иу номинацийы йӕ цӕттӕдзинад бафӕлварын. Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахса, уыдон хорзӕхджын ӕрцӕудзысты дипломтӕй, афтӕ ма сын лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕхцайы премитӕ дӕр. Жюрийы рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ дыууӕ сывӕллонӕй бацахсой иу бынат. Участники конкурса должны представить произведение только собственного сочинения на осетинском языке в номинациях «Стихотворение», «Сказка», «Рассказ», «Притча», «Моя фамилия», «Мое село», «Хъӕлдзӕг ныхӕстӕ», «Эссе». А весь материал и заявку участника необходимо отправить на адрес электронной почты nogzaukonkurs@mail.ru. Ӕрмӕджытӕ уӕ бон ӕрвитын у ӕртӕккӕ экраныл цы электрон адрес уынут, уырдӕм, стӕй дзы бацархайын у йӕ бон, Хуссарӕй Цӕгатмӕ цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн дӕр, стӕй уӕд ӕппӕт дунейы ирон ӕвзаг йӕхицӕн адджыныл чи нымайы, уыдонӕн дӕр. Иуыл хуыздӕр куыстытӕ мыхуыр ӕрцӕудзысты журнал «Ногдзау-ы». Оттаты Алена, Плиты Яна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».